Bima Sena. Adi Bima Sena. Cumblir, cumblir, berangas. Nyangdut, coy. Wah, ramé. Yang lewang kelimpit nih. Ngigal aja deh, naik. Ada nak léak lewat. Wah, hébat busan léaké kerauhan. Wah, nah, né mun duén. Asal bo Calonarang dini di gumi Apuan jeg sing taén sepi, jeg tetep ramé. Jelas ramé. Biar semeneh. Kelemah Calonarang ini. Ah, pokoknya jadi dia khusus ngendongang léak. Kal méngkén meli nasi bubuh. Hah? Léak méngkén meli nasi bubuh. Oh, wes yang bener. Ketek pesan kayak abang teh pas kayak gini. Udah. Ya. Bos. Kayak ke Ibon ini. Ah. Ci. Ci, Pak. Sido, sido gawang-gawang ini kecot, kecot, kata kene aja. Kamu nanya, kita aja. Kapiah, coba, Ci. Kapiah itu apa artinya? Iya, Ci sing ngawang. Apa yang kapiah itu? Ada jelema ané gedé itu, ané selem tenges tuh. Coba ngoyong uli Sudimara asal lo makan kapiah. Kapiah artinya belum. Sing. Sing nama, artinya nama. Itu mah soléh nih. Nama artinya kapiah. Iya, jadi nak soléh-soléh gumi ini kayaknya, Ci. Iya, sebentar kami bikin sampun kapiah. Oh, iya. Makané néné mau jak luwung gumi dini. Sajan luwung. Gumi sejuk, gumi sejahtera. Gumi mendinginkan. Apa? Gumi serem. Serem, eh? Mesian ada jelema ngamah jelema itu. Ijo ada jelema ngamah jelema. Di tongos mabayas itu. Iya. Oh, nak seni kok. Apané, apané amah? Bong né. Sing. Lima né. Sing. Batis né. Sing. Basah né. Sing. Apa né? Tangkah ngetu nak seni caplok tok tok tok. Woi, itu nak menyonya aja. Wah, ci jelema ngamah jelema. Wah, ci. Yén tawang nak menyonyokin milu nina. Ayo, seken mulu gumi ini, gumi tenget mulu. Nget. Busan di tongos nenjang ada nak makamen durtun. Makamahan sirahné kocok kanti putih. Nak tua, Blir. Nak tua. Wih, kanti putih. Wih. Nak reh tuh. Eh, kocok kanti putih, makamahan sirahné. Pun adi tuh. Eh. Ada, adanya mau orang. Ya, serem nih, pastinya, Ci, harus. Mungkin yang itu, yang Kocok apa ngelénténg putih. Wih, kocok ngelénténg. Kocok, kanti mendidih. Wih, aduh. Mambuh, mambuh. Petai cuman ciro mambuh, namanya. Siapa baru nepung? Iya. Saja gumi serem ini. Mara cak ke parkir tuh. Ah. Di jalan gedé itu. Ah. Tahu Ci cang ngerem dadak tuh? Ah. Aduh, bayang lewat dia matanya. Cies! Ngerem dadak cang. Ci, ci, ci. Ada. Sembarang kena Ci naik. Aduh, cang nepuk bayangan. Cies! Ngerem dadak cang. Ci! Sembarangan. Wah! Aduh, batis Ci anak bunga Ci orang sembarangan. Batis ya sembarangan. Ada bayangan lewat. Ada bayangan lewat. Cies! Iya! Konden. Ada yang, ada yang. Sing. Ci sing dengan malu. Sing ngerti ini. Ada bayangan lewat. Cies. Konden. Iya. Wéh. Bang, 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 bang. Ada yang lewat, sies, ngirim dadak cang. Kiri. Misi sing nah, sebelahan. Nah. Tepuk-tepuk cang. Sing mau tenas. Wih. Sing mau limo. Mih. Sing mau batis. Mih. Sing mau awak. Amat serem niki. Apa tuh? Sing ada apa? Eh, tadi sila bungut eh. Tadi? Tapi mana mulai sana? Oh, ada ngigel. Ilang tuh bungut cé. Ki ada kijau ben nani. Si ada kijau? Boleh muancang. Ci, boleh muancang eh? Jam 7 cé. Eh? Langsung jet kan kelak. Wah! Apa? Udah jalan ke mana? Jam 7 cé. Eh? Nih, coba. Apa kelak? Apa kelak? Ini? Ini jorok satu cici. Ci, ini ci ngomong gitu. Wéh, di purane. Ci. Wah, jadi purane. Ci balon kurang gitu. Kencang. Tuh, Bos, nih, cek dulu, cie. Nih, cek jelek gitu. Nih, ah, gigi. Wéh, jangan, cie. Bumi, wah, ini bumi cerdas ini. Bumi cerdas. Udah bahasa ini nak ada bisa. Jangan di bumi di Tabanan, di bumi pariwisata. Pariwisata. Coba pariwisata. Eh, pariwisata. Coba pariwisata. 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 Pa, pa, ri, wi, sa, ta. Pariwisata. Pariwisata. Wéh, kéweh sajan bungut bisa senguran pariwisata. Wah, ci. Nah, ya. Bisa, cedang itu. Belajar bahasa lah. Belajar. Hidup di Bali. Iragané nasional, kita bergaul dengan kaca internasional, harus belajar sih. Saja. Ada rumusnya bahasa Indonesia, bahasa Inggris tuh. Iki rumusnya. Uling bahasa Bali, bahasa Bali, apa bahasa Indonesia? Uling kata e, apa ke Indonesia dari kata a. A. Contohnya, I Madé Keplis Purnayasa, pada apa ke bahasa Indonesia? I Madé Keplis Purnayasa. A. A. Biji. A. Ngerti, ngerti. A kan jadi a. A. Contohnya celana. Celana. Sepeda. Sepeda. Arjuna. Arjuna. Bima. Bima. Rawana. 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 Sekuni. Sekuna. Ya. Sekuni tetap sekuni, sekuna. Ya, ngoreng apa tadi? A. Sing, itu sekuni kan itu. Lo, cang. Cang, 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 cang. Lo. Rawana. Rawana. Arjuna. Arjuna. Bima. Sena. Tadi Bima Sena. Bima. Nah, Bima. Tuh. Kuci rumus. Uling bahasa Indonesia, apa bahasa Inggris? Ada bahasa rumus nih. Apa rumus nih? Uling kata a Indonesia, apa ke Inggris jadi e. E. Makanya ada bungut, eh. Oh, e, e. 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 Nah, tuh, coba. Ini jadi icing ini. E. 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 Kok, kok? E. E. Contohnya, ba, be, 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 ba, be. Apel, hai, apel. Mangga, lah. Wih, wih, wih. Mangga, bahasa Inggris mangga, mango. Kiri, ada gelas orang ji. Busan itu man mangga ya. Yé, uling Indonesia apa ke Inggris né? Mangga, berak, berak. Sing itu mangga mango. Ya, orang uli Indonesia. Bungut ci celak-celak apa bias? Bahasa Inggris rumus, mesti ngawang apa ci? Apel, mangga, mango. Bang, beng, bang, bang, beng, beng. Bang, bang, bang. Beng, beng, beng. Wah. Bang, beng, bang, bang, beng, beng, bang, bang, bang. Beng, ada. Sing, kenapa sing gitu? Jorok, jorok. Aduh, Gusti Patih. Ada. Seken-seken, eh. Pak Bambang itu nama. Yén gua nama itu tetep gitu. Mister Bambang. Iya, tadi aku. Dadang ke bucin. Mending aja, geng, bahasa Inggrisnya apa? Iya, gitu, Pak. Geng, geng, geng. Nah, aneh ya. Aku itu ingat, ingat aja. Ibu apa, Gong? Ibu, ibu di jane. Di Tabanan kan ibu kae. Ada. Ini aja, geng. Ini aja, geng. Bahasa Inggris nih. Hai, halo. Kamu udah, kamu udah hai, hai. Takonnya nomor BH. Iya. Enggak, aku tadi. Tapi alo kali, Cek. Kene, kene, jangan kene. Jani nak kene, terus satuane pang sing nak ida motor kan kayu begadang dengan pilek masuk angin itu. Kalau jani, ini jani jalan sabda Bhagawan. Dini jagat keliling sapamargan dane Gusti Patih. Sing ngapuane? Ini kan bangsa lain, ngidang. Dia punya pesuang. Lu kan ya, nggak mana ini sih, Mas? Oh, ayo. Inggih, atur paduka titiang majeng ring Banjar Ida Betara ring Banjar Kauman Cening. Bapak Nyoman Lanteng sampun kajantos ring palinggihan dulu. Inggih, suksma. Wawanan titiang marepisan majeng ring Bapak Nyoman Lanteng ring Banjar Kauman Cening. Sampun kajantos ring palinggihan dulu, mangda ditulis kajaga sisi. Inggih, suksma. Pak Lanteng, Pak Lanteng, Pak Lanteng. Nah, iko, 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 iko. Wih, ini apa itu? Wih, ini apa itu? Jalan, makan dari Gusti Patih. Gusti Patih, tas kalau itu apa yang menjadi? Ya, kancang jalan nih. Ya, bapak-bapak. Tapi emang bapak-bapak. Saya emang bapak-bapak. Yang ini. Yang minum kopi satu. Satu. Emang bapak-bapak? Emang bapak-bapak? Oh, inggih, mapidaging ngawakan titiang, Palungguh Gusti titiang, para kami ratu. Sareng kalih sampun nyantos mriki ring tempat kepatihan. Sareng kalih wayah. Lu jadi kucing. Masih nggak naik kelas ya? 17. Salam dari dunia. Baru 17. Kamu tak kali ya? Oh, dari November 18. Bohong, dari 2005. Ahok udah. Kayaknya berapa ya? Seumuran sama Oh, siapa kan? Berarti kakak baru. Wah, kayanu, Patih. Riwaswa ngarungsuk kawisésan. Wah, ngarungsuk punang raja usana. Bareng aja sama kakaknya, dek, sama kakaknya. Bohong sekali. Di mana sekolah? Ya, itu sekolah. Loh, satu. Ya. Deleng, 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 deleng. Masa nggak tahu dia orangnya? Yan rahan ulun waring tengahing samudra. Yén alih tengah pasih calon. Tengah pasih. Awak kamu mesti titiang lain ke tengah pasih. Yén ring tengahing segara, wantah sakadi Sang Hyang Garuda maplemahan ring atur sawitane Gusti Patih. Mawibawa. Ayu Wati, patut. Ayu, pun itu mau iki. Apa iya dong? Mawibawa. Mawibawa kadi rasa sakti panjang. Kenapa kalau cewek dua di rumah harus cari sentana? Bang Adon. Oh, lumpur. Kan masih bisa nyaman. Ada kan? Karena lihat foto. Masih buang ini. Kan enak itu misalnya. Apa, Bang? Apa dong? Cuci tangan cewek di sini. Manik sama manuk. Ya, semua kalau cara kau, nah, nah, pandangan, pandangan, pandangan. Kenapa nggak dicat aja? Iya. Apa sih? Tawang apa ada? Video kan. Sing ingat yo, yo tepuk, tepuk wak terus wak nak jangan tawang. Alon-alon kene Gusti Patih nang kari alit mendadak. Ya, coba dong. Kan bener. Mantep. Oh. Dia nangkil sing terus nih, udah petang tahun. Nangkil. Oh, iya. Udah ada kehilangan HP kamu. Kehilangan sendal, kehilangan HP. Awas, eh, pacarnya di belakang. Mamanya di sini jualan. Oh iya. Beli kopi sih, men. Beli kopi ya. Aduh, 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 aduh. Wah, rasa orang dua. Jangan, jangan lagi, deh. Orang tak jadi. Ayo, kita kenalin bayar tuh. Tolong, puri lepas sirah. Kalau misalnya, hanya bangun siang, nggak ada yang mau. Iya, ngidur, ngidur. Namanya dia bangun siang pertama. Kalau panas sih, apa kayak joget, mending di rumah. Orang Jawa kan yang kenapa bisa nikah sama bapaknya dia? Padahal bapaknya dia senengnya gitu. Ah, dia kawin lari tahu dari Jawa dibawa tahu. Pasti ambil di depan. Kan emang, masa di Kenal. Oh, kenal, Dek, makanya kan. Nggak tahu, Dek, nggak tahu. Emang temen. Coba tahu aja. Sorakan kumakan nih. Bercanda, Kak, bercanda. Bercanda, Kak, bercanda, Kak, jangan dimasukin. Menawi kita sampun pun. Pilih dia. Sayang. Sumonawang, ampun, dah, dah, semua hujan. Apa kita sampun pun? Anu, wong usah asik mari pada. Apa andane Gusti Patih Sumonawang? Iya, ane ngae gumi jagat. Ya, natan singsal. Makué. Wanteke rencangan usil. Wah. Yén sing pelih pun gelah. Atau yang sing pelih. Lancar. Nek mula tuah ekan-ekan kewaluyan Indonesia, sesukat kewaluyan Indonesia. Eh, dadongnya ada janda. Ampun, ulun pinaka tabik wijan marikana. Eh, dadi dos karo pinaka tabik wijan. Patut mabéla patih. Pang sing pocol. Aduh, lah, patih marikana. Pang sing pocol. Masyarakat nggih dadi pemimpin, rukun ing atas rakyat sengsara. Emang ada itu? Silakan. Bukannya warna merah? Peperang tanding rakyat masyarakat. Iya, ya, sama kan lain, katanya ada, katanya ada. Iya, sampai terus, terus kembali ke tiang wantah. Pang sida artaning sila Prabu. Pang sing pocol. Aduh, lah, ada patih marikana. Pang sing pocol dadi pemimpin sing hitam. Aduh. Terus. Ada, ada, ada. Sira iya ya keki. Marga. Ayo, marikana. Lurus, lurus, makin kene Gusti Patih bukan baju tiang. Ya, semangat, oh. Lagi terus. Apa lo boleh lepas sira? Lurus, lurus. Ada itu, namanya warna merah. Ayo. Apa emang? Apa nih? Nawang-nawang titiang dados pejambelan, wénten napi niki? Pang suwé marikana lampah. Sampun prapta maring tengahing sétra. Yan tan sing sal manulun. Yén sing pelih. Menawi ada wong lapat-lapat maring tengahing sétra. Dadi ada jelema lapat-lapat seka. Yén cara jati, yén sing nak bisa melihat, ujar yén lapat-lapat. Yén sing mula jelema bisa melihat, kemudian kesekon, semua beli. Oh, sing ada. Kok bisa makan nasi? Yan asan sing salingga, walu nane ngira anglarang aji darma wéja. Yén sing pelih, walu nane ngira larang ane madak darma wéja, darma priwa, darma pemaya. Ya, semangat dong. Lus enak, alih-alih. Karena sing banyak. Sangus. Ini dong, Jen. Eh, kita suruh. Dadong aja. Kono mah 17 mah legal. Sesian pinabakten. Walu naco sesian. Stoner mimin kesisian nyata. Oke. Sisian walu naco. Hei, sisian walu naco ngira. Oh, ada itu prapta. Oh, coba ya. Tapi lebih manisan Dewi ketimbang itu. Coba lihat, coba lihat. Coba juga, enggak, biar aja asam. Coba sini di belakang. Coba lihat ke belakang. Coba lihat ke belakang. Nah, coba lihat ke belakang. Apa nyebat ya? Kayaknya temannya dari tadi. Pasti ini punya kakakku rokok. Ngiring mangkin ka Kahyangan Dalem dumun. Wraspati dumun. Ya, sama kado. Nah, mikir siap. Yud, Yud.